wadjuwa ukaya wona wanaume hawo. Ukaya wona wandru waume hawo. Wadjuwa ka wana wandzani wawo. Yapvo harumwa ufahari wa Komori, hayini mdru ikao hareme mwanamshe wa mdru, yapvo itsosho ulala. Haukaya kapvana hindru sha pewu, hama neka mdru harantsi mdzadze wahe, hawe mwanamshe wahe, kuwa bo tsilwa mwono. Aibu. Ye miano ya kheri. Miano ya kheri ikao. Mbege tapalao. Baya. Yaheze ntsi za hundrana djila ezi. Ukaya ngendao. Ngendao. Isa idja. Yo udjuha moyo. Yambe za tsu lazimu zambe. Kwana hutuba ikatsi discours. Uko djiho wendao. Aibu. Ye alama yoyo. Isa iwapvenushiya. Bahi ye ndugu iko ya wenda namna ikao, wandru rabuwa kapvani isa ikibulwa. Wamba kudjo shinda rirende ndrongo. Hata wenda wakati wa afi, wamba hata Mnyezi Mngu kana shindo rirende ndrongo. Aibu. Subhanallah. Wakati wa wasa wa waswili. Hari kwatsina haja nizo. Mngu nawazidiye. Tsi dju. Hari kwatsina haja nizo. Mngu nawazidiye. Hauka yo ndo wakati nihi. Eka hatru harumwa le dewa, uko wachiwo, eya mzimba pvale wakati ziyao. Yo nde mana ikao, ngarimwambiyaoni, ukaya kartsumni. Ngarimwambiyaoni karisa ridjuwa, iho la roho riya. No wakati ya harumwa, emakati ya hale, wo utwabibu watsuka wenyi harumwa yentsi. Eka ngapvo mdru ulo mwade ho dahoni, wonurenga madja, wakaza pvo dziho. Wandru piya waparwa mbana mwangaliye iho la roho riya. Eka li roho riya upanda mbwani, awe mzenge msafara. Eka ndo upanda dju, ngedjo mkinishiya yapvone. Na eka mdjo iho la roho riya, ndo upanda mbwani. Yapvo isa lazimu pvahanu, neze faliki za ukaya ramba ukaya kartswandza Azali ya rohe ike yo nde mwana wa. Alhamdulillah. Ewa. Olusha tsonga ramba mpaka ya rohe. Ndapvo ya hiba ze voti. Ndapvo ya hiba oze mali. Ndapvo ya hiba o binadamu. Ndapvo ya ranganya yentsi yahatru. Aibu. Sha wandru ikao ngwao ze mbwana zinu, tsi ndizo wandru wambao. Hauka ngwao na djimbo walihezao. Ukaya pvanu Azali, ye roho ndo pviya udjo enda. Iyo tsi nde yarishuhulisa. Yarishuhulisa, ngarihunwao ye mishindji. Ramzi Ramani. Pia. Ye heli ya djaripvana ilani. Pia. Ngariremeyao. Ngariremeyao. Pia. Ngariropeleo. Pia. Rirentsi, rihentsi, daula. Ya haki. Daula. Ya haki. Napvo ngandza wandru waelewe. Elewa. Wo hantsi daula ya haki, yo sabu zine mwana raitrendeya. Baba hainu wairende machokozo. Ambao ngandzo widzi wa haki. Ewo we yadao. Aibu. Amba daula ya haki. Wende hata wamba ngandzo urahitswa wa haki. Ewo wonao. Izo rifanyao. Hautimize makalima yangu. Ngasina mbamuda ya ukaya. Ye mbwana raifanya. Ngole kusudio lahayo. Na nazidjulwa. Eka wazambao wazambeni ya lazima wazidjuwe. Esha rishuhulisa. No ukana ufahari wa entsi yahatru. Ya ukao wakati pvanu urelwa nyitsaguzi, ye udjo hura, yanikiwe haki yahe. Yo nde fasiri ya ile ula haki. Yapvo ngasina muda pvanu, wokaya ngasina ndrongoo ndraru zaribakia. Ya lazimu rizidjuwe. Ye ndrongoo ya handani, ndo usindi ya Azali no rwaye walawe. Na walawe. Yo kayitsi hule ngamzidjuwao. Amina. Hata wao ngwazidjuwao. Amina. Nde mana washangayao. Ye fasiri ya pvili, ngapvo djurumwa wandru. Harumwa mu tse mishindji ya kisharia, ya kiakida, ya kikanuni, ya kisiasa, nana ya kimaesha, ya utso uruhusu wo wazalwa, no wazalwao, no wadjo hudja, waamini uka entsi yahatru indjia harumwa wo ustaarabu wa dunia, risisimizi, rireme misumari tsobe ila ya Mwali, ya ukaya daula ya haki. Wakati misumari yo djorema, rihatsi mishindji makuti. Ya wakati uwo, ngaridjo enda harumwa voti. Hauka ngaridjo amini uka udjo votewa, ngudjo hundra. Wo ndo wakati kao, si wasaya ngaridja uridje riteze mpanga za siasa. Sha pvaha, ngarisindihao. Yalawe. No wapviro amba ka wala ngwasinganiyao ezi. Ye transition yo tsi ezi. Wo urumwa. Nana wadjau ye utso urumwa pvo. Karitsu mshanga. Sha nadjuwe lololoka watari mtowa fidiya. Ishele wasinganiyao, ngotso singaniya utolwa fidiya bo mnyawe. Aibu. Ngari warumao wende wahentsi mishindji. Yapvo ngwadjo komeya ndjeni, ngwadjo walwa ni itsangu, ngwadjo urungwa ni ziba. Ngaridjo washukuriya, shari Eko muda wo upviri, yapvo ndo ridjo kandise siasa, wakati uwo haina mndru ngudjuo, endo yadjo katsini ne mwananya watsahe ezi. Sha kabla yapvo, ritsivumwe na mzo hitswa. Na eka mkomori amba ka mndru kado sindiha wendo, na risindihe, nende, esha wendo. Nende. Na risindihe. Nende. Zidjuwe, nano ashangaye, nano azirabuwe, mpaka, mpaka, mpaka. Tsibasani mgwamana. Azali! Kiki! Marahaba, dini la suite. Kwezi habari na mna mdjuo, si uzabana ni ukaya, ye bwana inu ibaliwa ni mabeya pia. Rawahu, rawatiti, rawaume, rawashe. Rawanu walio harumwa mbwana za siasa, yaani parti politique, na wanu watso harumwa parti politique. Iyo nde maana pvoko, eka ridja République, wanu pia wa urongowa, rawanu waume, rawanu washe. Kwezi, ngamdjuwa ukaya, e mbwana ilo Komori, itrendelwa ne mabeya pia. Itrendelwa ne mwananyasi Abdallah Abdou Hassan alias Agwa. Ze rumeur za roha za ukaya haretewa, rihundru confirmation ya ukaya izo ndrabo kadjaretewa. Na mtuliliye. Haizo ngamdjuwa ukaya, e mbwana iyo itrendelwa ni wadzadze hatru, ni wanashe hatru. Haizo, kadjadjo make ukazo inu. Ya ukaya ripare, ye mwana mshe hatru, Jamila, yadje yatowe zahahe fikira. Karibu, Jamila. Bravo! Watukufu wahe masiwa, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Zahandani, zahandani, ngamtrendwa niferesheye mwana mma hangu Beidi na bibi Amina ya harusi ndjema, waifanya. Wasiku wa leo. Tsikahandza nimwambiyeni ukaya, Hamahame ngasina furaha. Hesa ritowa pvanu Beidi, rimbe harimwa le djidji le kulu, le djidji la Mitsamihuli mdjini. Yapvo Hamahame ne Mitsamihuli, wawo wadzima. Ndola ndjema. Azali nalawe. Ndola ya haki. Halafu, hondjia harimwa ze ndrongoo za rihimisa pvanu. Zahandani, zahandani, ngamtsaho nimwambiye inu ukaya, ritsidjo shangaya no wandru warongowao. Hesa pvala harimwa troupeau, wotsokaya ze mbuzi zitrawao. Ngamdjuo ukaya ngapvo wandru waili wa Mahame watrawa, she ya Mahame ngasi pvanu. Harimwa ze mbwada zinu, randa mpaka daula ya haki. Na hadja, hesa wa Mahame rihimi pvanu rambuka mpaka daula ya haki. Za handani, za handani, ngamtsaho nipvosheleyo wanashe wahe Ngazidja, marahaba mendji. Ya masiwa, marahaba mendji. Hesa ra Mwali, ra Ndzuwani, ra Ngazidja, wahimi he komba inu. Hata Maore, hata Maore. Mwono, owadzadze hatru, ya mabani hatru, wende wahulwa ya juzi. Shaya kwadjakiri, washihe. Wamba mpaka daula ya haki. Randzi wamba mpaka daula ya haki, yapvo ngandzo sisi, hesa sisi nde ratsonga, wasiha ndziani hula. Ngandzo rihime, ritsilemewe, ritsambe ngapvo baridi, ritsambe ngapvo la grève. Hesa ze nvu zahawo, ndazi de diaspora. Si nde riwatriao nvu, yapvo ngandzo rikazane, riwashukuriye, riwaminiye, riwatriye nvuyu, djumwa zila wazidudisa. Wo shababi wahe Ngazidja, wahe Ndzuwani, wahe Mwali, ngariwashukuriyao, hesa wamba mpaka daula ya haki. Wahimi ngwawaono ze mbwana zinu. Ha mme ha mshe, ha mbaba ha mdzadze. Na pvala ka mndru nguundo, mndru trende ha tsimbi, ye ngama ika profond. Pvala mndru ngwandzo yafanye mshindzi. Hesa ka hufanya nyumba, pvatsina kafanya mshindzi mwema, yapvo nyumba yo kaihimi. Halafu ngarandzo rifanye mshindzi mwema, udjo baliya ye Komori kamili, udjo baliya ye masiwa. Ngapvo mndru yandzo yanise ye masiwa, karitsina humba nafasi. Hesa Mwali, Ndzuwani, Maore, Ngazidja, wao wandru wadzima. Hakika. Halafu mndru uwo, karitsumba nafasi. Azali. Ngapvo wamba ukaya, zila hale, kapvana haraka nandro, ritsishangaye. Hesa ya, mkapvatsi mndru yayengwa hama mtrume, no hawana mbwana hata abu hawaswili. Halafu leo, ngapvo wamba ukaya zila hale, kapvana hale, na haraka nandro. Rihimi pvanu, shaya ngaridjo haswili. Hesa ngaritsaho ihaki yahe masiwa. Ngaritsahawo ye justice. Mwishiya djina suri ya zamba yapvo. Ye djodja yapvo ngutoulwa fidiya. Sha ngutoulwa fidiya yahe justice, yahe haki, yahe masiwa. Ngandzo relewe ukaya kapvatsi shidjo henda Ngazidja, hau Mwali hau Ndzuwani, eka kapvatsi justice. Yo heni mndru djo kudja yapvo, ngandzo ya instaurer ye justice, pvake haki harimwa ze masiwa zahatru, ngerishinde rifanye mpangayo yende mahala hasa tsena. Hesa pvatsina justice, karina ukana ndrongo zahatru. Pvatsina ukaya mndru hatrende justice harimwa masiwa, apvo sitso kaya point de départ. Sitso dorudi reredjei ndigoni. Na pvanu pvaha karitsuwo zime tango Corse. Un pas en avant et deux pas en arrière. Sho pvanu rafumba handa pvanu, ngandzo rila mwe fanye deux à trois pas en avant. Hesa ngasi en retard hakuu. Ye masiwa ngayo en retard hakuu. Dans les années 60 à 70, na mwesheleyo kaya ye Comores, waka udo saidiya Maurice, Seychelles. Wandru wawo wafanya 1000 pas en avant, pvatsu ngaritsingo fanya 1000 pas en arrière. Comment ça se fait que djana, wandru wala rika wasaidiya, leo wawo ndo warisaidiyao? Hasa rirenge recul hakuu, rirenge recul harimwa justice, rirenge recul harimwa santé, rirenge recul harimwa éducation. Ye corruption irenge vuyu harimwa masiwa yahatru. Hakika, hakika. Ekaya leo, mndru towa fule zo ndrwa dingoni, ba hata hufa, ngandzo mndru yatowe fule zo ndrwa dingoni, nge mndru yafe. Izo apvaha, ngazandzo zilawe, hasa ridja rihimi pvanu, ngariremwa ni baridi, ngariremwa ni mvua, ramba mpaka daula ya haki. Randzi randzo daula ya haki, yapvo ngandzao ritowe corruption. Leo mndru atsopva ize conteneur yahahe, hasa pvane corruption, hawindji, hawindji, tsi mérite yawo. Hasa leo ngamdo hunu, tsipvehe conteneur, tsende tsipviri hula tsirengwa fule zo ndrwa dingoni. hapvo nandzo itolwa, enge apvo sisi, si nde ritawe corruption iyo. Narihime ritowe, hesa ngarihimwa pvanu, naramba ka douane nesisiwa, ze billets nazisisiwa, nde ze douane nefanya namna ukaya, yeka tsi pvahiza ze koli zahangu, ngamdjo zitowa, pvatsina utrendeya ila corruption. Yapvo ndo pvanu ridjo pvangayo. Leo nariwane, hukaya ye santé, leo hotowa 5000 euros na 10000 euros ndo pveha mdru Bushini, hau Maurice, hau Dar es Salaam, sha ya narangaliliwa ye santé rifanywa lopitali, ye kati ye 5 millions nadjitowa Dar es Salaam, nitowe 1000 euros au 1500 euros Komori, mdzadze wangu yaswanyewa, hawe mwana mmangu yaswanyewa. Wawo ndo wandru riwandzao leo. Ndo wandru wadjo rifanyia ze ndrongoo izo, que ça soit la justice, l'éducation, ye santé tsena. Halafu, ngamshukuriyo mwanamshe Mkomori, hesa hahimi, haono ukaya ye masiwa ngarikiyo, ngwandzo yayasauve. Ngarimshukuriyaoni, ngarimwankurazheoni, mbuhe matso rahane heli ya buha. Hesa pvanu Azali, hesa ngwendo, hesa hende, ngudjitso. Hesa ngudjitso, sha katsudjuwa yafanyedje. Hesa kadjaka hono ukaya diaspora, ngedjo hime namna inu. Azali, ngwendo, Azali, hesa hende. Azali, hasa djisindiha, sha si tsi nde ramsindiha, hesa heni yapatsa mbi, yetso lipvwa mbi, basi haka handza yapatse ye masiwa mbi, pvahe Mnyezi Mngu hakauha, hamlipvizo. Basi henu djodja pvanu, ketsu andza yake mdjinga ukaya, ye diaspora, ngedjo do imiliya, wandru wanu warende mbi. Henu djodja pvanu maudu, ngandzo yadjuwe ukaya, ngena mndru udjo mdo msiya, hese diaspora tsa inu ngiyo pvanu. Yeza saya, rikahandza rimdjulizeni, hukaya le 4 janvier, harimwa e salle ya Montreuil, ngapvadjo fanyiwa bundjiliyo la ha mme ha mshe, mwende mwafanye bilan yaheze ndrongoo yo zarimisa pvanu, ye heli rapvangayo nezendao nezitsohenda, ngaridjo mtsahani ha mme ha mshe, mke yapvo le 4 janvier eka Mngu hapvendza. Marahaba mendji. Marahaba mendji. Azali! Kiki! Nalawe! Paris ngasi pvanu! Ngasi pvanu! Avant de faire intervenir le prochain compatriote, je vais rappeler deux choses. Excusez-moi, le code principal, Liona Jirma, djao. Deux choses très importantes. Il n'y a pas une dictature sans le soutien de deux institutions. L'institution judiciaire et l'institution militaire. Et quand, dans une dictature ou dans un État, l'injustice devient loi, la résistance est un devoir. C'est ça ce que nous sommes en train de faire. Nous sommes rentrés dans une phase de résistance. Peuple comorien, diaspora comorienne, soyons prêts à résister. Le temps qu'il faudra, il faut être prêt pour résister contre cette dictature. Maintenant, je vais faire intervenir notre cher petit frère, notre patriote, notre combattant, le frère Issam Saïd Mohamed. Viens ici, Issam. Voilà, chauffez un peu. Chauffez, chauffez. Chauffez. Azali! Kiki! Saidie! Sofi! Wontsi pia nawo! Tsinga udjuhe uhime. Omwatsi wawo hangu nirame, mafuna ya hangu nivune, owakati udjanime. Uhifadhi révolution. Wanu wazimie madira. Ngasi pvanu. Assalamu alaikum. Alaikum salam. J'ai choisi de prendre la parole aujourd'hui afin de faire un rappel sur l'appareil de communication de ce dictateur qui est basé sur la propagande. Si vous avez pu bien le voir, depuis son accession au pouvoir en 2016, il a lancé un mot que tout le monde utilise dans tous les sens, qui est le mot émergence. Mais ne vous faites pas avoir, car ce mot-là est utilisé dans tout type de situation pour amener à une idée de retour à une stabilité ou de retour à un espoir de voir quelque chose avancer positivement. Azali Assoumani n'a juste utilisé ce mot grâce à des communicants qui savent qu'il est facile de vendre une image positive pour revenir vers une confiance. De plus, il a utilisé une propagande de violence. Cette propagande de violence s'est illustrée à travers des attaques violentes lorsque des personnes ont choisi de manifester à l'époque, dont une personne qui est avec nous dans la manifestation, Monsieur Wadan, et vous avez vu cette violence. Ça, c'est une autre propagande. Cette violence de emprisonner des personnes, cette violence d'emmener les gens à s'insulter. Et il a continué durant toute une période jusqu'à arriver à insulter la diaspora. Ça reste une violence, ça reste une violence du langage, ça reste une propagande. Pourquoi ? Parce qu'il a voulu démontrer que notre diaspora est incapable, que notre diaspora sont des personnes dépourvues de sens de la représentativité du pays. Car nous sommes ici dans un sens de faire de l'argent et non un sens noble d'aller aider ceux qui sont au pays. Et non seulement les aider financièrement, mais aussi pouvoir les aider par les idées. Et aujourd'hui, nous avons réussi à contrer cette propagande. Nous avons réussi à montrer à ce Azali Assoumani que nous sommes capables de ramener la diaspora, non seulement avec l'aide financière qu'elle est capable de donner depuis des années et qu'elle a toujours fait, mais aussi avec l'aide des idées. Cette propagande ne marche pas, elle ne marchera pas, parce que Azali Assoumani continue toujours à vouloir mettre en avant son projet d'émergence, mais nous sommes toujours là, nous, la diaspora, à amener la propagande au plus bas de ce qu'elle recherche. Azali Assoumani a choisi des partenaires comme les pays comme l'Arabie Saoudite, des partenaires comme un certain pays dans lequel nous sommes, qui est la France. Et si vous regardez bien, il a essayé d'amener cette idée de vouloir redorer le pays jusqu'ici. Mais ce qu'il n'a pas réussi à faire, c'est d'amener une confiance sur ce projet. Et ce projet, aujourd'hui, n'a aucun sens, si ce n'est qu'un chiffre. 4 milliards. Comment on peut avoir confiance à un chiffre ? Un chiffre avec des images. Comment pouvons-nous avoir confiance à un chiffre et des images ? Il n'y a aucune transparence. D'où vient cette idée du budget ? D'où vient cette idée d'aller demander à des partenaires une certaine somme sans que la consultation ne soit faite à travers un pays qui est dans le besoin ? Ça veut dire le besoin vient de sa population et la population n'est pas du tout consultée. On ne peut pas accepter que des technocrates se réunissent pour dire : voilà, c'est le chemin à prendre et nous avons besoin d'aller mendier 4 milliards et des centimes pour pouvoir avoir ce chemin. Je m'explique. Dans cette propagande, il y a aussi le sens des mots, mais aussi le sens des chiffres. Ne vous faites pas avoir. Il avait commencé par dire 6 milliards. Là, on entend 4 milliards. Dans quelques mois, on n'entendra rien du tout. Zéro. Et c'est ça le sens de la propagande. Les mots, les chiffres et la persuasion. La persuasion, c'est par la violence, c'est par l'humiliation. Il a essayé d'humilier la diaspora, il a essayé de violenter, il a essayé de nous mettre à l'écart et nous sommes toujours présents. Donc, nous devons travailler pour avoir notre propagande. C'est-à-dire qu'aujourd'hui, nous devons toujours montrer que nous pouvons aujourd'hui rentrer chez nous et travailler avec ceux qui sont déjà là-bas, parce que ceux qui sont déjà là-bas travaillent. Le seul problème, c'est dans ce système dans lequel ils sont, ils ne retrouvent pas cette confiance que nous avons réussi à nous créer ici aujourd'hui dans la diaspora. Et c'est la confiance des idées. Parce que la confiance de l'argent, la confiance des finances, nous l'avons. Nous sommes capables. Mais la confiance des idées, nous avons été déçus par une période politique floue de nos partis politiques, qui aujourd'hui est une difficulté. Le tissu politique comorien avance au ralenti et nous n'arrivons pas à contrer Azali Assoumani avec ce tissu politique. Par contre, le visage qui est recherché, le visage nouveau de cette propagande réussit grâce à la diaspora. Et c'est les partis politiques qui aujourd'hui doivent s'adresser à cette diaspora. Et cette diaspora doit travailler pour amener une nouvelle image de cette politique. Et c'est là que la propagande de ce Azali Assoumani sera anéantie. J'ose appeler à défier, nous devons défier cet appareil de communication. Cet appareil de communication qui existe aussi sur le réseau social Facebook. Si vous regardez bien, plein d'entre nous prennent des lives. Plein d'entre nous prennent des lives. Ne vous faites pas avoir. N'allez pas taper le couteau contre ceux qui sont avec vous. Car ça fait partie de ce jeu de la propagande qui va servir à Azali Assoumani et ses sbires. Donc je voulais insister sur ce principe qui est la propagande qui continue toujours à œuvrer pour des esprits dictatoriaux, des esprits qui veulent mener les peuples vers des intérêts de clan, des intérêts de famille et aussi des intérêts de puissance. Nous sommes en France. Mais regardez bien, regardez bien, regardez bien. Les puissances discutent entre elles pour aller chercher les pays les plus vulnérables pour continuer à dominer le monde. Et nous sommes partie de ces pays vulnérables. Et essayons de contrer, parce que nous devons travailler, et c'est en passant par ces propagandes-là qu'ils arrivent à envoyer des images qui sont fausses. L'émergence d'Azali Assoumani marchera si et seulement si le peuple est avec ce travail. Mais le peuple ne peut pas être avec un travail d'un dictateur, de quelqu'un qui a utilisé la violence, de quelqu'un qui a utilisé les mensonges et qui utilise des sommes faramineuses pour vendre un projet qui n'a aucun sens populaire. Soyons conscients, nous devons nous battre contre cette propagande parce que c'est une guerre de communication, autant qu'une guerre politique, autant qu'une guerre de peuple. Mais la guerre de communication, elle doit être faite pas de personne à personne, pas nous contre Azali Assoumani, pas nous contre Kiki, nous contre ce système et cette communication inutile qui vaut zéro, qui est dans l'état de nous laver les cerveaux. Ils ont réussi à laver certains cerveaux, mais il y a des cerveaux qui sont en attente de l'action, et l'action viendra de la diaspora. Merci. Inshallah, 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 inshallah. Azali ! Azali ! Wontsi piya na walawe. Kwezi, kabla ya ne programme, ngadjo para mama hatru, Madame Sharifa, ikao ngarimdjuwao, présidente d'honneur wahe collectif, yadje apvashelele shango marahaba, haukaya ibaridi ngiyo indji hakuu, esheleye eka hatsodo handza yarohe na kabula, ngaridjo mwelewa. Marahaba kwezi. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ze habari salimina, ntsumweshelani marahaba ze ndrongoo zahanyu zamlazimuni, hauka nyi watukufu, nyi madjisa, watwaniya, nyi udjo waniya yentsi yahanyu. Ye marahaba, namtsodji mwesheleya. Ngani mwambiyoni ukaya tsirongowa hadisi harumwa ye manif ya Ngozi Biraka uyafanya. Ye 3000, ne 4000, ne 5000. 3000 ne 4000. Tsimwambiyani ukaya pvanu ritsilemewe, haukaya Mnyezi Mungu habuliya Firauna nafasi, djeheli ndo Azali yadjibuliye nafasi. Hambuliya nafasi hakaniyo hata no wandru hazi wahahe wamshangiriya. Hata usiku yakahandza mwangamize, hadjuha pvala le jeshi lahahe. Wende wo msihirini, hari wende wauwe wa ema Islamu. Bahi wende pvo mwangoni, wasihao pvontsi harumwa ze ngamiya zahawo. Halafu Mnyezi Mungu hapvuwa le jeshi lahahe. Ele jeshi la Mnyezi Mungu hindri, hapveha wananyunyi. Wontsi piya wandru waka pvala, eni mndru havurizwa mna idjibwe bwetsa dju. Wafa pvala wontsi piya. Eyabaki nde chef de bande. Halafu habaki, hadjuha pveze harenge punda yahe hapashiya. Hende mbiyo hata hawaswili hahe. Hende hakantsi ngwambo ze hadisi. Halafu wayambo ze hadisi, pvala, emnanyunyi wahe hatsomdunga, hapvire ndo hahe. Haheza maka, ayi, wala mndru tsoyi, wala mndru tsoyi. Hamvurize mna idjibwe. Hafa pvala. Bahi, namtulile ze roho. Ba chef de bande, hasaba haswiliwa. Hesaba haswiliwa. Bahi namtuliliye. Ba ngaridjo uona raha. Wo, ye matunguriyo no pvanu kaya ngaridjo hoha mvua na baridi na djuwa. Redja pvanu. Mnyezi Mungu kana urilipva nayi. Bahi namtuliye, wo mwiso wahe udja. Wo mwiso wahe usa udja. Eke yapvo, tsukandza nimwambiyeni mna nukta uwo. Haraka! Mtulile ze roho zahanyu, ba haraka, ngariendo Komori, insha Allah. Itsohale yapvo. Eke, tsukandza nimwambiyeni, assalamu alaikum, na humkazizani ukaya, ye mwana hangu Jamila, hamwambiyani ukaya, le 4 janvier, ngarilindanawo, Montreuil, insha Allahu, hamme hamshe, namdje ha windji, insha Allahu, ngapvo zo hamba. Mungu adjaliye ka hata iho. Insha Allah. Mnyezi Mungu ya auni, Abdallah agwamba pvanu aliyo. Ha? Ila ne nguzo rilo nayo, Mnyezi Mungu kana uritsindza twamaya. Assalamu alaikum. Marahaba mendji, marahaba mendji, mama hatru kwezi. Kwezi, habari namna mdjuwao. Rimwambiyani ukaya, ye mbwana inu ibaliwa ne midji mindji. Wa ima ye mbwana inu ibaliwa neze collectif haswatan. Haizo, ngasina mwananyasi ka risa rimwadopte Paris, Apvaha kana kubali ya redjeyi Marseille tsena, na ne mwananyasi Bakari Mbadi. Ngudjo rongowe, au nom du collectif de Paris et non de Marseille. Karibu hunu kwezi. Bakari! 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 Salamu alaikum watukufu. Kwezi ndo ukaya, tsandza nibadili. Haukaya, ketsina maana hwelezo wandru ukaya Azali ye mwidzi. Wandru ngwadjuwao. Eka tsamba Azali ye mndru wa hitswa. Apva mtsofanya, amtsoredjeyi. Sha pvanu apvasa ngasi harumwa indri, e phase riliyo. Ngasi harumwa e phase finale, ngarandzao ze idées zahatru. E ngaridjo humtowa dje haraka. Inu ndo pvanu rawaswili apvasa. Ngamwandiso shawiri nge dingosi. Ngamono amrengo mfano. Rantsu towe secret. Ngamrengo mfano nimwambieni ukaya, ngapvo inyama sha pewu, shambwao simba. Haina mndru ye humdjuwa e mnyama uwo. Simba yekana hata mndru mwandzani wahe harumwa e dunia yi. Yekana hata inyama pvoko udjuwa hushiliza. Halafu simba yena nvu, sha harudi yena makri. Bahi simba haka yena mbendraru. Mbendraru. Na mwishiye ndo ndo hadisi ye kiswa. Simba haka yena mbendraru. Haka yena ndjeu, na nyinkudu, na ndzilu. Bahi, hafanya tartibu, yaleze mbe zila hata wakati la handjia harumwa makri. Hambia apare mkudu ne mudo, hambia ukaya mdjeza djiri. Heri wakati rasantsa djeni, eka ridungana sine mwe uola, ngaritsungo udjulwa. Nge bidi mnibuliye, nimle, ba ngutsodo rifitini, wambe ndamle. Hende hamli. Hende hata hapare mudu, hamba ye mkudu ola tsena, ngutsodo rifitini, kwimi namla, hamba mle, hamli. Basi abakishe mudu, bahe mudu pvo yazingarwa liwao, hamba pvala tsilwa hale, hokenge tsidjuho suku wanama wakauliwa, ndjadjo katsilwa lelo, halafu, e mndru riwano naye, ye ufana na simba. Ye ufana na simba mndru riwano naye. Halafu, ye simba uwo ye urandru hindri, ye ureka wandru ngo wendji. Halafu eni wakati wandru walo wendji, simba yeka djuwa la sha ye dola ha mdzima mdzima. Apve ngapvo shawiri, eni wakati ridjo djuha, simba kana udjuwa hula, hauka simba alife swali. Ridaza. Ali Hamada Gazo, ridaza. Ali Mutwi, ridaza. Hawa Wadani, ridaza. Ali Sambi, ridaza. Apvasa kaza Abdallah Gwamano. Hawa walo Madina, ridaza. Karimi ba simba ye urandru wendji kwezi. Yo ya mwando. Harumwa ze shawiri. Ewa, ya saya ndo ukaya, pvanu, juzi tsikatsanisa kiswa pvanu, sha ngamdjo uka radhi mana, bese ngamina dakika zindji. Awa, tsinikwa dakika 10, pvanu kahudja, mnikaza ntsanu, izo 15, wanu waniweka ntsanu tsena, izo 20. Halafu, ngapvo mndru. Ngamwandzo ndeleso wandru wa pewu, mwelewe, e wandru wa pewu, wanu wandru kaona odje. Pvakaya mbaba, hakana wana wararu. Basi mbaba ola hadja wakati wa hufa, hawambia bwana ha, pvanu usiku udja no ngamina dene, rake djalipvwa, e mdzima babo mba mdjolipve dene iyo, hambe mndru tsi ndawe. E wa pvili hadja hambe pvanu inu dene ndi. Bo mbaba ba mdjolipva, hamba uka kuna ushinda, hauka wo mndru yandeya, no kuna usubutu mnde. Bahe wa raru hadja, hamwambia ukaya bo mba, eda, za ba mdjolipve dene, hamba, ahe, e mndru ndawe. Hauka bo watsuro mndru wa hitswa, kudja djora ho wa bani hangu, izo nde za undra fakri, na mrada abi 2000, e fakri mwe yatsura ho wa mrada abi adjora ho riuwa. Adjora ho riuwa. Izo nde za undra fakri na mrada. Yapvo nge mndru wa manduwo, nge bidi mumdjuwe mndru yatsura ho wa mbaba hahe, kadja djora ho wa mndru. Ngarendao. Ndo ukaya mmono juzi. Fundi, tsimwishiya fundi, tsishiya fundi. Eza heni djo tukuliye hadisi inu, ya ilahe le djibu. Eni djo ishongiriya, ihafilishiya, wande mwinyiyo. Sha mi ngamwambo hadisi bani. Tsishiya fundi, haka harumwa tengo. Kuu, lakana wandru wendji. Wababaiha. Hamba uka, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Izo kweli. Hamba ye aya ndro. Sha bofu. E mtrume, e twabiya hahe, hadofanana no wandru walo yapvo, e mtrume hadosaidiya wedzi. Hadofanana simba. E mtrume hadosaidiya dhuluma. La. E mtrume hadosaidiya urwahitswa. La. Ishiya mtrume, harumwa e shamaili ya mwiso. وكان صلى الله عليه وسلم شديد الحياء. Hamba mtrume hakana windji wa uona haya. Hakana windji wa uona haya. Ye haya, mndru ndo ona haya na ndjema. Mndru hona haya na urenda nayi, hoka ezo nde zipvwao mndru sheo, fundi, endjizi ngedjipvao, tsodoho mbaba ngedjipvao. Fundi, nyinyi sontsi piya, ngapvo ndrongo pvo korielewa ukambese, eka mndru amba shehu, wo mndru mdra Mungu. Yasuli shehu wo Wo mndru mdru hazi. Halafu mndru mdru hazi yeka pvahanu yedjo amba amani. Amani. Iyo nde twabiya ya mndru mdru hazi. Sha eka mndru mdru hazi, ze ndrongo izo katsufananizo, apvo wo yeka ngwa mndru mdru hazi, hauka mndru mdru hazi, yedjo ra fitina. Omfano inu. Ngamambo kusoma, ntsuamba yeye ngudjo hufa, si ngaridjo baki. Mndru hufa, motro ye hufa harantsi mndru mdru hazi. Mndru mdru hazi ye hufa harantsi motro. Heze ndrongo piya zo parihaniha. Sha, pvaka mndru mwendza ankili. Yado paro eswa mlidjoni, wo haomba djini. Pvamwedja no wandru wadru hazi wahe ntsi. Basi eswa mlidjoni, wakati uwo, habiye wana hahe ukaya, eka mniwono e daraja ndjo hwenda, hata tsi mi harumwa tengo tsaniso bege, wandru nshiriya. Basi siku ila haka urongowa, wo msiri djuwa djumwa wa Fumbuni. Basi handiso bege. E mwana hamba bo mba, ola mndru hadja, hamba ye watsishiya marahaba mendji, henda si pvanu hakantsi. Ye bo mndru mdru hazi pvanu we kuna mndru wa hushiriya. We kuna mndru hamo kazi nu kazi redwa, la ilaha illallah, baduza na yuhoza. Katsina, katsina, katsina. E sufa mdjoni hamba. Pvanu yakauredje. Pvo yalo mwade daraja, wa hufa. E hakingi dja, basi haka mwade haku, haku, haku. E hamba hindri. Hambe mndru mshe ukaya, ngamono hama tsiswani mbaruku. Halafu hamandzo nilale mbapvi nivumwe. Eka pvadja mndru yapvo, mndru mwambiye ukaya, e mzeye, hasi uhamba pvi, akentsi yalindiye. Sha eka ngena mbwiri ngwandzo enzahe, ngodjo mwambiye ukendi, ngodjo mwambiye uka, ze nkuni zo pvamo wade, bo fundi mwa mdji akhira nyile ndjeu. Ewe, ze nyile ndjeu zidja wo wade nguwo ye kutsuredjei dingoni. Kamumre, eka tsuredjei dingoni. Azali na lawo. Ngawe mwade, ondrudu hazi nguwo, ze nyile zirende hadanda, kutsukiri uredjei dingoni. Ngamwendo. Ngamdjuwao ukaya, ngapvo mndru yado amba Firauna. Hado kandena Mtrume Musa. E pvala Firauna aka mfaume, kadja ka mfaume. Aka mfaume. Aka mfaume. Aka mfaume, aka mfaume. Ye Musa hamtwayi, hau kadja mtwayi. Hauka mndru kado twayi mndru, hwenda harumwa maaswi. Enda angaliya bo fundi harumwa Suratul Bakara, hamba ukaya, harumwa aya tsizo hamba hamwe ya tsizo. Hamba biashara mbungufu ya hunu duniani. Na mtrume mrenga wo mfano, hauredjei dingoni mbapvi harumwa e shamaili ya mwiso ila. Hamba ukaya, mtrume hado handza e mafukara, hado kayi nao. Hado handza e mamasikini, hado walauliye kango wawade, hado wadunga ze djanaza zahao. Mtrume harumwa ye shamaili yo hamba ukaya, wakati mtrume udjo uona ndzaya hata bahi ye urenga bwe hafungu harumwa ye mba hapashiye farasi, na bwe ndi aka madhwamana waheze mali zahe mayatima. E harenge hali. Kadjarenga. Ewe fundi ho ndjizi ngedjipvao tsodo homba. Basi, Firauna, hakawabudiya nyigangi kabisa, kabisa, kabisa. Firauna hakawabudiya nyigangi hata basi ende ono walimu. Wa walimu waka wahali, wamwambiya ukaya, e mwana udjoka uzalwa mwaha unu, wo nde udjoka uka djala haho, hadjo harenge le jeshi lahe piya, halipvamba e Misri. Hamba ngamwangaliyao hena mndru udjo za mwana mmenge bdori mrenge rimpvweshe hitswa. Hawapvwashe hitswa hata, sha ho handza ha Mungu. Musa yaka wenda ke adjala hahe, hendo ha Firauna, Firauna henda ka humlela, hamlela hata adja ka adjala hahe. Ehe, yewe, ye Azali, utsodoto wa ze nkaba ndene mdrumshe no wana, mwendo hahe mngangi ho Zanzibari. Be mngangi we kono djo kauwa mdru. Yewe, e mngangi Mkenya, ye kadja djo kauwa mdru, hauka wagangi wa Firauna wo hali no kwadjona Musa, yaka wenda ke adjali mwa Firauna. Azali nalawe. Kwezi. Ndjadjandza nike mle na pvanu tsifanya mada zindji. Sha ngamdjo kaya, nyi wandru nyinyi ngamono baridi hakuu. Ye basikere kati yeha. Hata yo mfumbili djao djatsi mwamba ne fasiri ya shehani. Hakika. Pvala pvaka shehani na sheheni. Sha mdjo mwamba ne fasiri ya shehani. E dimanche idjao, na mpera biba, ngamina mongoni nyindji, ngamzie wate dimanche idjao, wassalamu alaikum. Marahaba, marahaba. Amazwaga mshiao, rendez-vous de dimanche idjao, ridjo ritimizie hadisi ya Firauna. Wena wo mdjoro heke mgwabe. Kwezi, hama nena mna mdjuo. Si uzamba nadi ukaya, ngarandzao daula ya haki, iyo daula ya mko, owanu ngwadjo udjuwa wadjitamke, hau nafasi ya. Abaishwa, wakati, si udjuwa helewa na fikira, hau rika karelewa na fikira. Ngamdjo karibisa ye mwananyasi, Abdul Halim Mladjao, yadje yatowe zahahe fikira pvanu. Wayi mwananyasi kao, si udjuwa ye engagement sincère yahahe, sha si udjuwa ze piki zahahe, sha si uzikubali ha si ndzima, démocrate. Mwana Mladjao. Pas obligé de faire ces introductions, hein. Bon, salam alaikum.